cara usala adi manangi juang basa balas sayang nantikan denan taguakan malah iman di dadu. Bapisah bukan nyoba cara udah berjalan padamlah palito kasihan nasib kaden kadukan kampung dan Jawa dah sana tiada denai Josia udah tinggalkan Ondi Gunung Marapi Gunung Tinggalan hei tolong caliakan kasih hati den non den tinggalkan antara pintu nan jo halaman. udah dan nanti antara pintu nan jo halaman Bapisah bukan nyoba cara udah berjalan padamlah palito kasihan nasib kaden kadukan kampung dan Jawa dah sana tiada denai Josia udah tinggalkan Ondi Gunung Marapi Gunung Tinggalan hei tolong caliakan kasih hati den non den tinggalkan antara pintu nan jo halaman. udah dan nanti antara pintu nan jo halaman Bapisah bukan nyoba cara